Uni Dedek baliak di wedding, kok di wedding Uni Dedek, kok minta pitih ka urang Guluah kan. Tibo lah Linda ni. Iyo ni ka pulang kampuang dah nyo. Iyo, nyo Solok di ma? Solok Koto Galak. Awak lai ado pitih, ado sati. Gitu. Pulang kampuang dah je. Mungkin yang tu Linda dek nyo. Bagi 50 untuak Solok sampai mah dah. Anda ado awak mantan Ki Sanggup ko jo. Ya. Awak mantan Ki Sanggup. Nah, siapo ko magiah lo 50 sipin. Marah dia laki adik. Ibo lo. Paja lah 2 hari ndak marokok, ndak ngopi, awak marokok taraso dak? Bialah nak makan, nak rokok. Ha, bialah ndak makan.